Oui. Daniel, war o leve bremañ, met bepred o furchal. Ya, bepred o furchal ha bepred war an dachenn, kwa. Pezh 'm eus graet kazimant 'pad ma buhez. Peogwir... Pezh zo bet kelenner memestra. Ya, labouret 'm eus un tamm da gentañ 'ba lise Lannuon. Goude-se e oan aet 'ba IUT Lannuon hag da echuiñ penaos ma labour am eus kelennet ma buhez labour am eus kelennet brezhoneg e skol-veur Brest, quoi. Ya. Met pa ar c'hentelioù 'vije graet e-barzh ar skol-veur 'vije graet gant an danvez ma dastumet war an dachenn, dreist-holl, a ren ur gentel diwar-benn gizioù ar bobl e Breizh, quoi. Troioù-lavar? Troioù-lavar, mojennoù, divinadennoù, tout pezh a vez graet deus lennegezh dre gomz, quoi, en brezhoneg. Ha peogwir e oan ganet e Breizh-Uhel, evel a ouzout, e oan gallo, gallo, quoi, ha deuet da chom goude ba Bro-Dreger. Gallo. Desket ho peus brezhoneg? Ah ya, oan met 28 pa oan krog da deskiñ brezhoneg. Ya. Hag met a-raok a gaozeen gallo, quoi, gant ma zud. Ma zud oa deus, enfin ma zad-kozh a oa deus kreiz ar Frañs, ma zad-kozh oa deus La Creuse, a oa masoner deus e vicher hag a gaozie patois, evel lâre patois de la Creuse, quoi. Ya. Hag a oa disheñvel deus ar gallo? Ah bah ya, oh ya, oh ya, oh ya, disheñvel a-grenn, quoi. Oh ya, a-grenn, a-grenn, a-grenn. Oh ya, se oa kent patois de la Creuse a oa kentoc'h oksitaned, quoi. Ah ya, ah ya, oh ya, oh ya, oh ya. Ha gouest oc'h bepred da kaozeal gallo ivez? Ah ya, ya, pezh a ran a-wech an amzer, ya, ya. Mont a ran da Bordig da sikour anezhe un tamm pa reont abadennoù sevenadurel e gallo, quoi. Bet vo un a-benn fin ar sun, a-benn 15 da'm soñj e Pordig hag hi d'ober un tamm kozh gante. Ha disheñvel krenn eo benn ar fin troioù-lavar galloek deus ar re vrezhonek? Ba, bezañ zo liammoù evel-just, quoi. Bez zo liammoù levezonet zo oc'h e bet al lennegezh dre gomz e Breizh-Izel gant Breizh-Uhel hag ar c'hontrefed, quoi. A-wechoù eo diaes a-walc'h goût deus pelec'h eo deuet, quoi. Ya. Ha traoù fentus eo pe traoù fur benn ar fin? Oh, traoù fentus. Ar Vretoned a zo bet diskwelet evel tud trist ha tout, met se n'eo ket gwir. Ar c'hontrefed zo gwir, quoi. N'eo ket gwir e brezhoneg. Ah non, ha surtout e Bro-Dreger, quoi. Bro-Dreger, an dud a blij dezhe farsal. Goaperien int tout, quoi, e Bro-Dreger, ya. Ya. Met ar yezh a gomzit a zo yezh Bro-Dreger pe ur yezh benn ar fin evit Breizh a-bezh? Ah non, hini, dreist-holl hini Bro-Dreger memestra, rak ben, lec'h on o chom en Ploubêr e vez kaozeet kalz brezhoneg c'hoazh, quoi. Hag am eus bet tro d'en em gavout gant brezhonegerien a-veson, tud bet disket a brezhoneg hep bout dezhe war varlenn o mamm-gozh, hag evel-se, tamm-ha-tamm, evel 'vel lâret, e vez graet e vrago da Yann, ha tamm-ha-tamm am eus disket n'eo ket komz ar yezh hepken, met spered ar yezh, quoi. A-benn ar fin ho peus dastumet troioù-lavar diwar-benn ar gwez, diwar-benn al loened, diwar-benn ar stered ivez? Ya. An oabl, lakaomp. Ah, ya, bet 'm eus graet tri levr, quoi, tri levr diwar-benn gizioù ar bobl. Se ra 1000 pajennad diwar-benn gizioù ar bobl e Breizh, quoi. Ken e Breizh-Uhel hag en Breizh-Izel, quoi. Pezh ne vez ket kavet ordin 'barzh al levrioù skrivet war Breizh, rak alies a-walc'h e vez deus un tu pe eus un tu all, quoi. Met me zo un gallo du Trégor, quoi, evel e vez lâret. Allez, roit, evit echuiñ, roit unan deomp evit a vo embannet war lec'hienn internet Dialogue. Ya, ur rismadell bennak, ya, bon, istor ar valc'her a antre e-barzh ur park hag a gaozie d'ar park, a gaozie d'ar yeot, quoi. Hag a lâre 'vez-se, quoi, gant e valc'h a vije, e valc'h a vije gantañ war e skoaz, hag a lâre 'vez-se, Boñjour dit-te, yeotenn vras. Hag ar yeot 'responte, Ha dit-te ivez, falc'her bras. Hag ar falc'her a lâre, Me a zo lemm hag a droc'ho. Hag ar yeot a responte, Me a zo soubl hag a blego. Setu penaos gwechall a vije kaozeet gant an natur, quoi. Le chêne et le roseau un tammig, hein? Ya, just, ya, a vije roet ar gomz, a vije roet ar gomz tout da loened, d'ar gwez. Be vije ur falc'her vese, vije o falc'hat yeot hag vije ul logodenn hag un naer o sellet diontañ. Hag a naer a lâre sell, sell, me an naer, gwazh a sac'h na ar falc'her. N'eo ket, me logodenn, hezeg boutik falc'h hag un minigolenn. A minigolenn, te war pas he minigolenn. Minigolenn a vije ur min, a vije laket ba horn, a vije stag deus gouriz a falc'her, hag a vije etre diwer vese, quoi. Se zo kaoz a lâre an naer sell, sell, me an naer, gwazh a sac'h neus a falc'her. Komprenet teus? Ya, mat eo, setu. Mat, trugarez dit, Daniel. Ya, deus amant bet, ur blijadur oa din dont betek Brest.